El tiempo algún día se encharcará sin remedio en el paladar de la muerte. Pero mientras... No hay distancia a cumplir, ni hambre certera. Ni colmillos, ni garras que sepan pararlo. Se vierte la ira en canas vacías y mancha las voces que son... Puñetazos. Tienes. El tiempo. Justo. Nadie rescata del aire las palabras rotas. Son pájaros sucios que comen ternura. La noche es un lobo con hambre de años que nadie recuerda haber convocado. La noche es un lobo que desgarra la carne de quien intenta salvarlo con el cuerpo. Desnudo. Y por fin. Por fin. La tristeza. Es un lugar, tan ambiguo que una lágrima duda entre morirse de sal o suicidarse en cristal para formar mil estrellas. Y ahora, que bajo tu piel crecen espinos rojos que insisten en llamar cauces de sangre. Y ahora, que entre tu boca y su boca hay un incendio apagado donde el amor es mentira y la mentira está muerta. Ahora que la puerta tiene rotas las bisagras y el pomo incandescente quiere abrasar tus dedos. Tienes el tiempo justo para recoger grano a grano tu momento de arena y hacerte un reloj que te estalle en las manos. Y abrazar el calor que te tiembla en el pecho acuchillando con plumas tus inútiles alas para detener la sonrisa. Para detener la sonrisa. Y grabarla en el tiempo para grabarla en el alma. Y por fin. Por fin. La tristeza. Es un lugar, tan ambiguo que una lágrima duda entre morirse de sal o suicidarse en cristal para formar mil estrellas. Para componer la canción que sirve en tus genes en la eterna nada que germina en tu vil. Para acariciar millones de cabellos amados y quedarse con restos de su baile en el viento. Para olvidar con la fuerza con la que embiste el silencio que el amor es la broma que el sexo se inventa. Tienes el tiempo justo para equilibrar el terror de tu salto al vacío, al gramaje del lodo que te lastra el jamás. Y coger carrerillas y mirarle los ojos a la oscuridad del abismo y volar, sin miedo, volar. ¡Volar! Sintiendo como la piel se convierte en alcohol y se deshace en el cielo en copos de nieve. Mientras cosechas mil sueños secos de reírte inconsciente. Tienes el tiempo justo, siempre que tener no calme tu avaricia. Tienes el tiempo justo, siempre que el tiempo no recorra tu alma. Tienes el tiempo justo, siempre que la justicia sea tu mejor mentira. Y por fin, la tristeza es un lugar, tan ambiguo que una lágrima duda entre morirse de sal o suicidarse en cristal para formar mil estrellas. Pero para cortar ese filo que separa el miedo de la vida, hace falta la llama que prende la primera hoguera del infierno. Formar un ejército de ratas adiestrado en desbrozar olivos para cercenar las milenarias sombras que te anclan a la tierra. Y respirar por fin del mismo corazón del incendio, llenarte los pulmones de dioses y arrancarle el poder de su juego. Violar sin piedad a la muerte y quedarte dormido en su guadaña. Cabalgar la tortura y el tormento y pesar la tormenta. Y la tortura. Y por fin. Por fin. La tristeza. Es un lugar. Es un lugar tan, ambiguo que una lágrima duda entre morirse de sal o suicidarse en cristal para formar mil estrellas.